Ma bi xêr dî temaşekerdoxê rûmetgiranî. Ez o nî bernameyê xo de Kurdistanê Sûrexî ser o qisey bikerî. Çarîya Rûsya de serra 1917 de di şorişî qewimîyayî. Verî şorişê Sibatî bî. Nî şorişî de sinifê burjuwazî îqtîdar girewt destê xo. Labelê panbîyayoxan îqtîdarê burjuwazî qebul nêkerd. Çike persa înanê serekeyî nêameyî çareserkerdene. Ni persa nanî, ni aştî, ni zî persê bînî yê sinifkî çareser nêbî. Eksê ci burjuwazî şerê dinya rê dewam kerd. Girseyê şarî hewcîdarê aramî û azadîyî bî. Nî semedî ra vera burjuwazî têkoşînî hewcî kerd. Binê serkêşîya şorişgerê bolşevîkî Vladimir Îlîç Lenînî de têkoşîn xurt bî. Bi vatişê Mao Zedongî sereyê rîmi ame hemverê burjuwazî kanalîze kerdene. 15ê teşrîna verêna 1917 de Rûsya de şorişo sosyalîst qewimîya. Nî şorişî de persa kêmneteweyîyan xeylê baş formule bî. Na çarçewe de 15ê teşrîna peyêna 1917 de Deklarasyonê Heqanê Şaranê Rûsya amebî îlankerdene. Goreyê nî deklarasyonî şarê Rûsya wayîrê heqê dîyarkerdişê ameyê xo xo bî. Bi nî hawayî îdareyê Sovyetan baxusus serranê 1920an de seba kêmneteweyîyanê cîyayan otonomî awan kerdî. Kurdî zî no wext hemwelatîyê Yewîya Sovyetan bî. Î zafane komaranê Gurcistan, Armenîstan û Azerbaycanî de ciwîyenê. Nî konteksî de goreyê hûmaritişê nufusî yê 1926î Yewîya Sovyetan de teqrîben 70.000 kurdî ciwîyenê. Zaferîyêka girde ya nufusî rojawanê Azerbaycanî de zerreyê Dağlık Karabaxî de mende. Yewîya Sovyetan de serra 1921î de vêşanîya girde qewimîyaye. Vêşanîya kurdê ke Dağlık Karabax de ciwîyenê ser o tesîrêko nêbîyayî kerd. No wext hukmatê Azerbaycanî de wezîrêko kurd estbî. Nameyê ci Cengîz Yildirim bî. Yildirim persa vêşanî de xeylê eleqedar bî û herêma kurdan sey herêma vêşanî îlan kerdbî. Ey na perse 6ê gulana 1921î de Kongreya Sovyetanê Yewîne ya Azerbaycanî de ardbî rojdem. Kongre zî herêma kurdan sey herêma vêşanî nas kerde. Na kongre de babetê sey sivikkerdişê vêşanî û awankerdişê Kurdistanî ameyî nîqaşkerdene. Kongre ra dima babeta Kurdistanî hîna zaf ameyî qiseykerdene. 3ê teşrîna verêna 1921î de kurdanê rayonê Koturunî Komîteya Merkezî ya Partîya Komunîste ya Azerbaycanî rê telgrafêk şawit. Muhteweya telgrafî bi kilmî wîna ya: Ma kurdê ke rayonê Koturunî yê xeylê sixletî temsîl kenê. Ma tewrê mîtîngî bî. Pêşkêşê rayîrhewal Belubekovî yo bi nameyê Kurdistano Sûrex û rewşa eya nikayêne goşdarî kerd û mabênê xo de qeraro wînayên girewt. Ma kurdî azad î û hetê xoza ra îqtîdarê Sovyetan ra nêzdî. No telgraf hoka penaskerdişê herêma kurdan ra deyra balkêş o. Çike Belubekov penaskerdişê Kurdistano Sûrex şuxulneno. No ramojneno ke mîyanê bolşevîkan de derheqê çekuya Kurdistanî de vîro tarîxî esto. Na çarçewe de çimeyêk xeylê girîng o. Doktor û gerayoxo îskoç John Bellî serranê 1715, 1718an de Îranî rê raywanîyêka kerde. Bell nuseno ke Farsîyan herêma kurdan sey Kurdistan pênas kerdo. Beno ke no namekerdiş demê vîyarteyî ra derbazê wextê Bolşevîkan bîyo. 14ê teşrîna peyêna 1921î de serekê hukmatê Azerbaycanî Nerîman Nerîmanovî Lenîn rê telgrafêk şawit. Nerîmanovî dîyar kerd ke hukmatê ci seba Volga û Kurdistanî do 40 mîlyon ruble hetkarî bişirawo. Lenînî gama hukmatî ecibnay û îfade kerd ke semedê Enternasyonalê Sûrexî na gami zaf muhîm a. Badê cû babeta ronîyayîşê Kurdistanî çend rey amey nîqaşkerdene. Netîce de 7ê Temmuza 1923 de rojawanê Dağlık Karabaxî de derheqê awankerdişê Kurdistanê Otonomî de biri dîyayê. Dima Komîteya Merkezî ya Rayberdişî ya Partîya Komunîste ya Azerbaycanî 16ê Temmuza 1923 de Kurdistano Sûrex îlan kerd. Rûskî de sey Kurdistanskî Uyezd zanîyeno. Kurdistanê Sûrexî de komîteyêkê virazîyayî. Sereyê komîte de sîyasetmedaro bolşevîk Gusî Hacîyev estbi. Paytextê herême verî dewa Pîrçihanî bî. Bado Laçîn ame paytext kerdene. Serranê verênan de xerza Laçînî bajarê sey Kubatlı, Kelbecer, Zengîlan girêdayîyê Kurdistanê Sûrexî bî. Derheqê nufusê herême de tayî çimeyî estê. Nî konteksî de raywanîyêka etnograf G. F. Çursînî bala ancena. Çursîn serra 1924î de şî Kurdistan. Dewa Mînkendî ra Samed Şahsuvarovî ci rê rayîr hevalî kerdbi. Çursîn nuseno ke orîjînê kurdanê na herême deyaxê şerî yo ke serra 1589î de mabênê dewleta Osmanî û Safevîyan de qewimîyabî, beno. Goreyê hîpotezê ey, kurdê nikayênî yê herême tornê kurdanê ke tewrê nî şerî bîyî. Etnograf Çursîn dîyar keno ke Kurdistanê Sûrexî de hema hema 44 hezar merdim ciwîyenê. Mîyanê nînan de 35 hezar kurdî estê. Derheqê nufusê herêma otonomî de dayeyo bîn esto. Goreyê hûmaritişê nufusî yê 1926î Kurdistanê Sûrexî de 51,442 kes ciwîyenê. Hûmara kurdan 37,470 bî. Herêma Kurdistanî de îtîqat û ziwanî zî bala cigêrayoxan antbî. Çursîn nuseno ke kurdê îtayî şîî bî û înan kurmancî qisey kerdêne. Kurdan hema wextî de tirkîya Azerbaycanî zanayêne. Şarê Kurdistanê Sûrexî debara xo zafane heywanî û citkarî reyde kerdêne. Bi taybetî meşwanî zaf vila bîyayî bî. Hema hema her dewe de petagî estbî. Emrê Kurdistanê Sûrexî çi heyf ke zêde nêbî. 8ê Nîsana 1929î de bi destê Kongreya Sêşîne ya Sovyetanê Azerbaycanî herêma Kurdistanî wedarîyayî. Sebebê wedarîyayîşê herême bi serran o yenê nîqaşkerdene. Ma tayî hîpotezan û çimeyan rê nîya bidê. Cigêrayoxo armenî Davîd Babayan parî keno ke wedarîyayîşê otonomîya kurdan stratejîya îdareyê Azerbaycanî bî. Goreyê fikrê Babayanî, îqtîdarê Azerbaycanî nêwaşt kurdî wayîrê hişmendîya neteweyî bibê. Ey waşt kurdan mîyanê nufusê musulmanan de bihelîno. Na çarçewe de reywanîya cigêrayox Gurko Kiryajinî xeylê balkêş a. Çimdarîyê ey serra 1929î de rojnameyê Zarya Vostoka de weşanîyaya. Gurko Kiryajin nuseno ke herême de serranê peyênan nufusê tirkanê Azerbaycanî zêdîya. O fikrîyeno ke no zêdîbîyayîş mekanîk nêbî. Armanc tirkkerdiş û asîmîlasyono kulturî bî. Fikrîyeno ke peynîya Kurdistanê Sûrexî de têkilîya ke mabênê Tirkîya û Yewîya Sowyetan de ronîyayî xeylê tesîrdar bî. Yeno zanayene ke 16ê Adara 1921î de mabênê Tirkîya û Rûsya de Peymana Moskova îmze bî. Goreyê maddeya 80ine ya na peymane, wird hetî do zerre û teber de elementê ke înan rê gefî wanenên rê paştî medê. Bi nî hawayî gama ke xoverdayîşê Şêx Seîdî qewimîyayî, hetê Yewîya Sowyetan ra tu paştîdayîşêk nêşî. Tewr zîyade îdareyê Moskova xoverdayîş sey xoverdayîşo feodal û hemver şorişger hesibna. Mîyanê wird dewletan de 17ê Kanûna 1925 de peymanêka bîne ameye îmzekerdene. Goreyê na peymane, eke hêzêk hêrişê vera nî dewletan ra yewî bikero, o wext wird dewletî do bihet bibê. Dima ra di dewletan têkilîyê xo xorin kerdî. 11ê Adara 1927î de mabênê di dewletan de peymanêka bazirganî îmze bî. Goreyê na peymane, hewt şaristananê Tirkîya de temsîlkarîyê bazirganî ameyî akerdene. Bêguman na peymane seba Yewîya Sowyetan wayîrê girîngîyêka girde bî. Çike seba îdareyê Moskova çarçiwaya ke tede bînê ameyêne girewtene bî. Hukmatê tirkî bi taybetî peymana 1927î seba menfaatanê xo şuxulnabî. Ma texmîn kenê ke Kurdistano Sûrex tedaya îdareyê Anqara reyde rijîya. No dem Azerbaycan de nameyê Mîr Cafer Bagirovî xeylê balkêş bî. Bagirovî îstîxbaratê Azerbaycanî îdare kerdêne. Fikrîyeno ke Bagirovî vera kurdan polîtîkaya azerbaycanizkerdişî ray ra berda. Na çarçewe de menfaatê îdareyê Anqara û hukmatê Azerbaycanî yew bî. Vera destkewteyanê kurdanê Kafkasya nêrazîbîyayîşê hukmatê tirkî ser o tayî çimeyî estê. Mîsal, belgeyêkê bi tarîxê 19ê Çeleyê 1935 de ma vînenê ke Wezîrê Karanê Zerreyî Şukrî Kayayî sersefîrê Tirkîya yê Moskova Huseyîn Vasif Çinarî rê nuşteyêk şirawito. Nî nuşteyî de wîna aseno ke Şukrî Kayayî bi maslahatguzarê Yewîya Sowyetanê Anqara derheqê rewşa kurdan de qesey kerdo. Kayayî vato ke î nêeşkenê kurdanê Yewîya Sowyetan sey kêmneteweyî bihesibnê. Yew zî dîyar kerdo ke eke Yewîya Sowyetan wareyê ziwan û kulturî de heqanê kurdan dana, înan rê otonomî virazena, no teberkîyê peymanêke beno. Wîna aseno ke Wezîr Şukrî Kaya qala peymana 1927î keno. Wezîro tirk peymane sey hacetî şuxulneno. Belge de dîyar beno ke îdareyê Anqara de kurdofobîyo gird esto. Qiseykerdişê Şukrî Kayayî ra di serrî tepîya rojname Rêya Teze ame qefilnayene. Tayî wendegehê ke kurdan tede bi ziwanê xo perwerde girewtêne zî padîyayî. Oncîna çend roşnvîrê kurdî tepişîyayî. Destê Tirkîya nî serebûten de esto yan çin o, zêde nêzanîyeno. Derheqê na babete de delîlê şenberî çin ê. Labelê xeyalê dewleta tirke amebî ca. Temaşekerdoxê ercayî, bernameyê ma no hewte qedîya. Seba eleqeyê şima zaf spas kena. Kanalê ma yê YouTube rê abone bibê. xo vîr ra mekerê. Xizir şima de heval bo.